Uno de los instrumentos musicales de origen andino, no solamente inca, sino preinca, es el pincuillo. Es el pincuillo. Es una flauta larga, hecha de un producto vegetal llamado guarango o un carrizo especial. Es como una flauta, como una quena que tiene su lengüeta y cuatro orificios fundamentales, en total 6 orificios para sacar la tonalidad. La longitud del instrumento musical aerófono aproximadamente está entre 1,15 centímetros con 1,20 centímetros de longitud. Al momento de fabricar, sacan de la parte céntrica de la rama, despulpan, y después de despulparlo comienzan a amarrarlos con la chura, dicen, ¿no? Son unos nervios que sacan los campesinos, los fabricantes de este instrumento, de los nervios de la oveja, de la llama, de la res, y esto ajustan, ¿no?, de parte en parte al instrumento del pincuillo. Como es bastante largo el instrumento, entonces a veces a la gente de baja estatura les dificulta para alcanzar a tocar, es decir, tienen que estirar bien el cuerpo, levantando la cabeza hacia arriba, la mirada al cenit, y luego estirar bien las piernas, los brazos, para que puedan tocar. Este es el instrumento que interpreta el sonido de la naturaleza, ululando el sonido de los pajonales, el sonido de las lluvias, de los relámpagos, de los truenos, lo que es el ambiente de las alturas de las provincias altas. Y el pincuillo es símbolo también de la provincia de Chumbivilcas, de la provincia de Espinar, pero fundamentalmente de la provincia de Canas. Decía, se toca en gratitud a la tierra, a los auquis, a la lluvia, al agua, al río. Se utiliza en las batallas tradicionales de Tiaraje y de Tohto, que hasta ahora subsisten estas batallas, y la batalla de Micayo o Abanaje en el distrito actual de Yanauca. El pincuillo tiene un gran significado cultural en los Andes. El pincuillo es frecuentemente tocado por pares de varones, también en grupos de personas. El pincuillo se toca también con el acompañamiento de tambores, parecido a la tiña, luego la guitarra, la mandolina. Así se toca el pincuillo.
El pincuyo es un instrumento simbólico de gran valor. Esto es de origen andino. El que interpreta este instrumento es el verdadero hombre andino. Que habla el licenciado Antonio Maquere Hilario. Soy originario del distrito de Coporaque, de la comunidad campesina de Pumahuasi, Espinar. El pincuillo yo toco aproximadamente 40 años. Aprendí escuchando y viendo ejecutar a mi padre, a mi abuelo. Mi persona proveniente de la provincia de Chumbivilcas, exactamente del distrito de Capajamarca de la comunidad de Tahuay. Mi abuelo juntaba a toda la familia para poder realizar lo que es el pago a la Santa Tierra, el pago a los apus, para que haya una buena producción acerca de nuestros productos agrícolas y luego también para que haya una buena procreación en nuestros animales. Quien habla soy Rosalío Quispe Llanos. Yo soy de Checa, Canas. Yo desde muy niño. Y yo he visto tocar a mis abuelos. Todavía a mis abuelos, a mis padres. Y yo de niño yo observaba a veces. Yo veía a mis padres cantar, tocar el pincuillo en los tiempos de carnavales, y en el mes de enero, por el 20 de enero, a veces no se presentaban lluvias, entonces mi padre con mi madre salían en las noches agarrando el pincuillo, tocando y como quien llama a la lluvia, ¿no? Este instrumento utilizamos desde el segundo lampeo de maíz, en la siembra del maíz. Primer lampeo, que es el jalmay, segundo lampeo, que es el cutipay. En el segundo del lampeo de maíz también ya empezamos con lo que es el hashway. Ahí nos juntamos todos los que vamos a la chacra y las damas, las solteras, tanto también las personas mayores nos acompañan con las hashwas para que haya una buena producción del maíz. Esto normalmente tocan en carnavales, más que nada en carnavales. Ya para empezar carnavales 20 de enero es el cheraje. Pues para eso ya